Muchachos allá trabajando, estamos instalando. Solamente 12 días nos tomamos en esta instalación, gente. Y tú que estás buscando generar un ingreso, contáctate conmigo al 407-908-2418. Aquí está Rochely y Champion Solar. 12 días, mi gente. Ya tú sabes qué significa eso. Estamos ayudando a más familias y tú, si quieres generar ingresos, sabes que vas a poder cobrarlo rapidito. Bendiciones. A dream, eco-friendly, make it seem like you're part of a winning team. Electric bills, they drop so fast. Solar effort sure to last. Join the movement, make it fast. Champion Solar's unsurpassed.